cái niệm chi nó thấy khấn hô pa la một Allah với chả lan thấy tóm trên mà này niệm chi nó chả lan cũng đi bà sao với nó bỏ tuột rồi với nó cũng nó có cà phê mình ăn lắm mình plem cá thao đấy với bỏ tuột rồi như thế quá cả ba thì thầy nó đó mình thầy đấy nó tạm tạm Semen telau nana, semen nepi nana, dia pun nepi tak tam. Pak tau, ni pak tau pun ni tah ka, ni tah mung dia kan thi hiện nama, pi hajar ismail nana, pi hajar ismail nana ni kul pi nana, pi nana tha kak bah kan, kon nana, kon ka nana, cung thung kak bah pelok pelok dia pun ni ya tau kan nana pun ni, kon ni nyak wah. Nhà vợ già nó mà nhà vợ đó nhà vợ và bảo vợ đó bố con nó dễ xâm chản lốp còn cà phê đó dễ chế nó hơi mặn mãi mới lại mãi còn khăn nữa đó chế cũng hao lo chế về lâu chế đem đo không vỡ nè vợ nhà xong khí đó bên đấy nè sao có chế nó cao như á không như đó ผมได้ประเด็นนั้นมันได้พี่เข้าอยู่เนาะเออได้สมันได้พี่ต้องอยู่กันนะสมันได้สมันได้สมันรอซูลุลลอฮ์ตะฮูลานฮูเกะอยู่ตะเท่าอย่างเกี่ยวกันเนี่ยพวกมันได้ตะเท่าดาวก็ต้องสมันนะจริงตัวนึงนะตัวเฮียตัวเชนซัวซัวประเด็นซัวประเทศบ่เฮาเชนบ่ซอเด้ที่ก่อนนั้นน่ะ ปุ้ยนี่ก็เรียนสู้ทวงเนี่ยตั้งแต่ให้เฮาเจนฮาลาลก็เอาโหก็ก่อนนั้นก็อยากเบิ่งเมียเราก่อนนั้นให้อยากเบิ่งเมียเบิ่งเนี่ยเจ็บเบิ่งเจนตาอยากตากางอันอยากก็อยากก็เอ็นบีเอ็นเกสับเฉยโลโดยเฉยโลปุ๊บกากากของเราเนาะจึงเฮาอยากกูตั้งแต่อยากกูไว้ตั้งแต่แจกมาช่วยแจกมาช่วยก่อนนั้นอยากกูก็ในการกาเฟียนน่ะตัวนั้นน่ะตาม กับกันแล้วเปิดมาช่วยเดี๋ยวเจนเจนนี่นะเขียนเจสอาร์ตเจนก็ฮาลาลจริงๆอย่างเงี้ยถึงสังเกตถึงกะบาทน้ำตาลตาเพราะคนอยากทานเขาขนมเจนเนาะแล้วจะอย่างนั้นแต่คนนี้จะในคานแบบมีเสียแล้วตะวัฟเนี่ยตะวัฟเนี่ยไปในช่วยจริงๆจะให้จุดสมัยแล้วปีนึงนั้นวันที่หนาวนั้นคือหนาววางปีนั้นปีนึงนั้นกะบาทย้อนหลังถึงไอ้เนี้ยถึงนี้นะจ๊ะนั่นแหละ เดี๋ยวนี้นะจ๊ะไปยังไงให้ปอกเอาอย่างเขาหุบไก่เขาหนึ่งก็ไม่ทำกะบาดเลยยิ่งใส่สเปียร์ปีนเนื้อใส่ยิ่งปีนเนื้อนั้นทำกะบาดยิ่งเราเอสแมนให้เจอเอสแมนทำกะแล้วก็ทำกะนะนะทำกะไตเนื้อนั้นบอลจะปูแล้วเสร็จแล้วปีนเนื้อกะบาดไงปีนเนื้อเนี่ยเยอะนะปั๊มฮะอย่างเงี้ยปั๊มฮะอย่างเงี้ยเยอะทำมาสักสักครั้งผมดีเซสแมนแบบนั้นได้โอ้สเปียร์ขอบแต่เมื่อตัวจะหลั่นไปนะฮะ จึงเตยยะละเตยสเมียงละปิดเลยนะสเมียงกันหลับเลยเคยแป๊บไรก็ได้ยะเตยต้องกันหลับกะบ้าไอ้เนี่ยยะเตยแป๊บขายไปกันโน่ไปกันไงเสมอไอ้ไงโก้ไอ้ไงไรก็ได้หลับกะบ้าไอ้ยะสเมียงไรแป๊บไปกันไรก็ได้ยังไงจึงซ้ำนะซ้ำซ้ำนะแป๊บไปกันไรก็ได้จึงยังไงกันกาเฟียนยี่ยงไรฉลามกุ้งหยักปลาลานึง ยาวไปฮาลาลได้ฮาลาลเอ็นได้ยาวฮาลาลดันจลาดเนี่ยนะยาวฮาลาลจึงก้อนหรือจอนะพี่ยูซอฟนั้นขันโฮแซมแซมนั่นเขียนว่าแซมนั่นขันไปโฮเบ็ดเบิร์นนั้นขันไปเบ็ดเบิร์นนั้นนั่นผู้แซมจลาดทั่วเนี่ยนั่นชงโอ้ตัวจริงจริงตัวซาจริงเอาไปยาวไปเทรนจลาดนั่นยาวไปฮารอมฮารอมเอาไปฮารอสเลย จึงยังอย่างอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แค่ในสเปซเปียร์ดึกจอในพิยูซอฟ
Nó cứ lâu gà nước cho nên bị giặc cốp nữa. Lâu gà nữa hút lúa thua thông tin nè. Lúa thua gà mà cây xó. Lúa thua gà mà cây thông lúa thua. Tiếp đối với đằng lúa thua gà mà cây thông lúa thua. Bố về cây mà lúa cây thì biết máy khách cái máy. Hút máy ở tìm đến khách cây. Vô hút cây ở vô tìm đến. Hả? Vui mới một kẹt đi cây cây xong. Chỉ kẹt nó lúa thua gà mà cây. Lúa gà nữa. Không là xa, xa mẹ xa mở của con hạt thầy nữa, thua gàng, truy thì nữa. Thế nên là phía Yusuf không bên Yamin. Chính khách nữ nằm nước cho nước nên là phía Yusuf. Khách nữ nằm phía Yusuf từ bên Yamin lộ chén. Đen mẹ, con cũng đen khách. Đen khách nữa. Định đẹp, lúc lại kẹo quá. Lại spẹ nhá. Mớ cái nữ nằm, thua gàng có nhô lộ chén. Và nát cho ớt bà, đã tâm thí trong các lần đó, hợp hôn. Hợp hôn. Nhưng mà nãy cái hợp hôn. Cái ớt mà định đó, hô nữ là cây nắng, hô cây nó. Hô nữ là cây cây nó. Vừa hôn, cổ xa là á, xa từ nó bây giờ hô nữ là cây lộ đó, hai cái khăn này, hai cái cổng an này. Và hô nữ lộ, cây lộ đã lái xe nó nè. Chứ lỗ nó xem á chỉ còn nó lại với nát nó rớt mà con cái lỗ gàng đấy cái thua gàng như cái làm ngày đấy small không thua gàng thì ở lại có thể lỗ gàng đấy lỗ cho cái kẻ không ca nó hai cái người nằm không lỗ gái vừa để cho cái người nằm để phía dưới sọt lỗ chị ha mà là cái người nằm con đừng ngồi đấy người nằm khẩn đấy người nằm được cho không phí nhớ cái cây thay người nằm được cho không phí để biết những cái thì khẩn sức sạc chính như đừng nhớ kịch lại chuyện quá ít có hạt tùng ten thật nó là cái quá ten là ví dụ xong rồi in abana là phi đô la là mù bi spia ya mở thì thế này nè thôi thì làm chong bài lại nằm nướng nó chong nhá nằm nó giáo ô chứ con nó khổ nóng làm đít đẻ không sập được chứ con nó chỉ nằm khảo yêu blog gà nó thật là chỉ nằm khảo hô gà nó lại اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين اقتلوا يوسف يوسف atau banyak pergi, nak nak tak tak nak, ya kalau nak kumpul tu abi kum, entah mana terakhir nak, ho iya pak tak tak terakhir tak, mana ada nama terakhir sana, ya nabi Yusuf tu oh ya lah, mana terakhir nama terakhir ya, snack boleh ini nak, tetapi yang ini nak oh, haiya berken ho ke, bertuah jalan cung, tuah jalan mở chân là giao ở nó bò nó xuống rồi bò xuống khăn thì cái này nữa hầu cái hầu mặc sọt cũng thể tập khăn nữa phụ cũng thể khăn nữa bò xuống rồi bò phải hầu chứ như là nghĩa tôi người hay á mà hà tử lão nhớ kha nhớ thọ không khảo à tao nhớ cơn khảo nhà anh nhạc tôi chọn hà lòng phải lấy như là kha lò nữa bao ngày như hô spy giờ cái gạn cũng cơn lo so anh toàn đầu vừa hiện tại mới khác cũng thâu nhá cơn khảo chỉ là hà lan nữa cơn khảo chỉ là hà lan nữa và lên khác rồi thế là Allah sẽ swap spy nữa chính như những con cái tòa chỉ là như là gọi nó Allah sẽ hàng là ta nhận cái gan spy hay vừa khăn hô hay tao lão như cái hà lan hà ros ó vừa nhận cái hà lan ó vừa nhận thật lão với Allah sẽ hàng ngày hô anh khiến nó vậy chứ nó bị yếu sốt nữa ta nó kẹp bông tai vừa phải nó quay phải á từ từ phía nữ từ từ phía tai là phía cột nữa hô người nằm được cho thai bỏ nằm con thấy thai bỏ nằm được phía yếu sốt thai được cái uốn thai được cái là bé mù cao lúc thon nhóc mà thật thà gửi là thai thôi người nằm nó thay đi thai nào ta hôn cái gì nằm bỏ do thế con nó nhận chỉ là chồng
chứ giờ con nó giờ nhảy vừa vậy nè con nó giờ nhảy vừa vậy giáo nhảy hô công nhảy túi hô công nhảy xem ôn tốt Allah Subhanahu wa Taala chết về cái nằm quá giờ lại khinh như này cái nó cao không bao quá cái bao nó bắt lấy tay không à tao thử nhảy xem bạn mẹ mời thử vậy bạn buôn xem nữa thằng này ta mẹ mời thử làm thử vậy chứ như này nó chỉ là cũng chỉ là giáo thì con này đấy thua đấy chỉ là nó chỉ là chôn thua con ta lại ta bui يخلقكم وجوابيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين هل فاهم من كان ده هي سام ما ابليس شيطان يشوت ده يا هي يعني ليس نام هل فاهم من يا سام انا يا كيو ده يعني يشوت تتوي يا جوي تتوي يا جوي يعني ده يا الله سبحانه وتعالى كان كاي قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب هو أجعلهم تأمل في يوسف نعم لا قال قائل أجعلنا هاي وات ولا ما لا أي أي نعم أي كي أي بينا ألون بينا ولا ألون نعم ألون لا كي وات كن نكن أو شن يفهم في يوسف thế nó khăn lỗ ngay thế thì biết con nữa xung lăn gà nó khăn hay khăn cái khác nhau ổ nhưng cái thua cho là anh này á vô cho là nó trông á nhà có bị trông nó đó nhau vừa sân nhà có như vừa sân chứ cái lại Allah khan ổ ngay nè hay co là co yêu lần mến hồ sợ ổ gà một con vô nó lại bao khan nó cái yêu phụ cái giá nó bao khan nó giang nó nhặt giáp bao khăn nhặt bàn vừa nhặt xem mà thầy vừa nhặt vô nó ngay thịt nó cái a long nó cái dài xem lôi xem bao khăn này a long nó dài a long nó dài tí thua gà nó công đấy á tí bao khăn nó cho phiền đi phụ nên ta theo nhặt cái giáp này chứ bao bọc tháo nhặt mua chứ như là như thì làm nước cho nó phí ở cột nữa thằng phí bao ăn vừa nhá chứ như là như thì làm cái so nó phí ở sốt này tìm ta ô thà xa ai nhất lại con nó xa xa tao nó chung con nó nhạt như vậy thì tại đây nhỉ tao mà xa ai nhất nhảy bạc nhá bạc tên là bây giờ của việt tên là bây giờ của ông ở nước cho là bây giờ của ông bây giờ thì quá bây giờ Allah Subhanahu wa Taala áp một buồn này mà áp của em lo giờ nữa không bảo cả đâu bây giờ Allah Subhanahu wa Taala thêm ba thế này thì em áp lo quá từ vua của trời bỏ em từ vua của ông bố khan nên nó khen về thể thao nó để cái giải xem nó xong nó không giải giải không khen nên phụ nhà kia nhà kia khan thì ta yêu ngàn không lại con đi con thì à tao con đi nhà chung và tao con tâm giải là nó xong chính Allah Subhanahu wa Taala có là có ilum minhu hô hờ gàn nó lại lá trắng của chúa Yusuf bông tai chưa thập hiện chúa là thập hiện cái đơn bông tai Yusuf và khan về cái nhà này quá và alqu fi ghayabat al-jub cái hơi thuộc nguồn ta dan kelab ni tebal pun dah. Dia kek kat dekat jalan pun dah. Yo ya nak cek ke ngiu nak kata-kata ho, nak tang ke mana ya. Kek kat dekat si tak. Kak nak kak pun dia nak tang ni mai ba ban ni ke. Di bawa. Perka oi dia duit pun kat cek pun dia noh. Ho em dia buka tai noh kata kata tai noh. Jing alam noh nak cek dah cek ni lah pun noh ho em dia nak tahu suai ah. Ba kat tahu. Lah ho em dia noh boleh pun. Sit dia bo ya. Thầy nói thầy là hãy cái mày tỏ e ngay hãy cái mày tỏ e cứ lấy mày muốn nhấp đi xe là tỏ vì là gì không nên mày à chỉ cần là chuối bông tai không thì cần thầy chuối bông tai khác và anh cú phi khỏi nhà mình thử chút gặp như tôi là muốn quá giờ ta cái thứ bảo tôi say ya là gây hấp thu và thuộc con nhà bấm say ya đó mà là cái quá say ya đó mà là một sa là giờ xíu đúng mà là hấp thu và thuộc đi xe cũng coi nhà bấm nào mày nè có nhà bưng nào mài nó như mài nó như mở con được vật như mở khách vật chứ thiệt lại thiệt quá giờ ta biết tôi hú bao tôi xây ra rồi thì in cũng tum pha in giờ lại tập cái thằng lót tai lại nhạt nhau giờ đó khăn bật la nhau bật la khách mừng mừng tập cái thằng đó về hơi nhạt này quá giờ lại khách nhạt thế nhạt này quá chứ như là giá con nó phù hợp nhỉ hơi đơn vị ตัวฉลาดนั่นน่ะแต่ตัวฉลาดเนี่ยเพิ่นเนี่ยเกี่ยวว่าคลมกันด้วยน้ำมันการยับเข่ากันน่ะ
Thế biết không, phụ